Proverbs 22 laga 4 te, "Respect the Lord and be humble. Then you will have wealth, honor, and true life." Bible bakyo koise, Isor ke respect kuribi, Isor ke bhoi kuribi, aru humble hobi, humble hobi. Tetya apni dhon sompoti pabo, apni honor pabo, respect pabo, aru apni laga life tu hole hosa laga hobo, true life hobo, sundor laga life hobo. Proverbs 22 laga 4 te koa tu hole, respect kora tu hole, Isor ke bhoi kora tu hole, wages ase. Isor ke bhoi kurile, Isor ke respect kurile, itu laga wages ase, dam ase. Itu laga wages tu ki ase koile, riches, honor and life. Ami khan sob jon pabole mon ase. Ami khan sob jon itu dhon sompoti pa, honor pa, aru bhal jibon pa, sob jon khushi pai. Hoile bi question ase ki, ami khan Isor ke honor kore na nokore? Isor ke respect kore na nokore? It's matter a lot. Isor ke honor aru respect kora tu wages ase. Dam ase itu laga, aru itu laga dam tu besi precious ase. Itu karone Bible pora koise Christian manu khan ke humble hobi de. Isor ke bhoi kuri kene humble hoise koile itu pabo. To humbleness koa tu hole ki ase? What is humbleness? Humbleness koa tu hole Isor ke first priority dia, first place dia, Isor ke sob para agote rakhibole para attitude buka, phutani nokora, boasting nokora, Isor ke respect kora, Isor la kotha ke mani loa ke humble koi thake. Humble hua tu hole komjori nohoi to. Humble hua tu hole Isor laga takot ase. Praise the Lord. When we become a humble person, jetia ami khan ekta humble manu hoi jabo, tetia ami takot laga ekta manu hoi jabo. Because humbleness tu hole Isor besi khushi pai. Humbleness hua laga dusra meaning ase, apni laga identity apni jane. Humbleness means knowing your identity. Ami laga identity ki ase koile, Isor logote ase moi la identity. Moi laga Baba Isor jeneka humble aru bhal ase, eneka moi ekta hobo lage. Moi laga identity Jesus Christ ase. Moi laga identity Isu Christ ase. Ami laga identity ase Isor ke mahima dibole, Isor ke naam ucha kuribole, Isor ke respect, honor kuribole, aru Isor laga kotha mani kene humble hobole. Kile mane Bible koise de, kile humble hua tu important ase koise koile tu, number one, God's honor the humble person. Hallelujah. Isor tu humble hua manu ekta ke ki kore koise? Honor kore koise. James chapter 4 laga 10 Bible koise, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up." Isor laga usor te humble hoi jabi, tete Isor apni ke ucha uthai dibo koise. Hallelujah. Humbleness important ase. Humbleness besi important ase. Jetia apni humbleness te berabo, Isor para apni ke exalt kuribo, apni ke ucha kuribo. Tai laga perfect time te. Number two, jetia apni humble hobo, Isor ke apni attract kuribo, Isor ke apni ekdom usor te anibo, Isor laga grace ke apni receive kuribo. Bible koise, 1 Peter chapter 5 laga 5 te, "God oppose the proud but give grace to the humble." Phutani ke Isor para oppose kore, khushi napai, ghin kore. Hoile bi humble manu ekta ke tu Isor para ki kore koise? Grace diye koise. Morom kore koise de. Hallelujah. Ami khan humbleness nai koile, ami khan Isor laga grace ke block kuri diye to. Hoile bi ami khan humble ase koile tu Isor laga darwaza ke khuli diye. Blessing laga darwaza ke khuli diye. blessing laga door ke khuli diye. Philippians chapter 2:8 te puri saile, Jesus pra example dise tu humbleness laga. Bible koi, Jesus pra tai nijor humble hua kotha tate ami khan pai thake. Ete eneka koise, "He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross." Jesus iman humble, nomro hoi jaise ki tai Calvary cross tok tai humble hoise by becoming obedient to death. Moribole bi tai obedient hoise. Tai apni aru moi karone moribole obedient hoi kene jaise. Tai cross tok punchise obedient hoi kene. Tai iman humble hoise. Tai laga humbleness para moi khan ki hoise koile aji salvation ke paise. Death ke jitise as a followers of Christ. Ami khan Ishwar laga ekta bishwasi hoi kene ami khan Isu Christ ke imitate kuribo lage. Ishwar jeneka humble hoise bhal kam karone, ami khan bi humble hobo lage. Jitia ami khan humble hobo, ami khan ke Ishwar bless kore do. And number 4, it's build unity and peace. Jetia ami khan humble hoi, tetia unity aru peace ke ane, build kore. Wow. Besi blessed ase etu word. Bible koise, it's build unity and peace. Jetia ami khan humble hobo, ami khan majote unity aru peace ke build kore. Humble people listen more. Humble manu besi hune and argue less. Argument wale na kore. Less, komti kore. Forgive easily. Manu ke aram pra maaf kuri diye. And serve other. Aru dusra ke sewa kore. That builds strong family, church and friendship. Itu pra ki kore koile, church ekta ke, family ekta ke, aru sathi khan majote bi build up kore, bonai, unity te rakhe, peace te rakhe. Itu karone moi aji apna khan ke itu word he rakhi dibole mon ase, walk in humbleness. Nomrota hoi kene, nomro hoi kene berabi. Nomro hua laga matlab ase, give credit to God. Ishwar ke credit dibi, Ishwar ke sob para first priority dibi. Ishwar laga sewa kuribi, number 2. Number 3, admit your mistake. Nijor laga galti ke, mistake ke admit kuribi. Be teachable and open to correction. Hodai ekta para dusra ke hikabole tayar thakibi aru correction kora time te lobole para hoi jabi. Itu humbleness laga sign ase. Pray regularly, hodai prarthana kuribi. Ishwar logote depend kuribi. Show humility, show humbleness, nomrota dekhabi. Kile koile, last word. Humbleness is the way to spiritual growth, favor and truth, greatness in God's kingdom. Humbleness tu hole atma laga unnoti hua ase, atma te grow kora laga ase, Ishwar para favor pa laga ase, hosa rasta te bera laga ase, Ishwar laga rajyo te mahima kuri kene tai la naam ucha kura laga ase. Matthew chapter 18 laga 4 te koise, "Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven." Sorgor laga rajyo te sob para mahan, sob para dangor itu manu he ase, juntu manu ekta bacha nisina humble hobole pare. Praise the Lord. Humbleness besi important ase. Ami khan bi humble hoi kene Ishwar laga rajyo te sob para dangor ekta hoi kene thakibo lage. Humbleness laga blessing ki ase koise? Richness, honor and life. Proverbs 22 laga 4 te koa nisna, jetia moi humble hobo, moi laga jibon te dhon sompoti aibo, moi laga jibon te honor aibo, aru moi laga jibon lamba thakibo, blessed hobo, long life pabo, true life pabo. Aibi, ami khan sob jon mili kene prarthana kuribo, Isor, ami ke humble ekta manu hobole dibi. Come, let us pray together.